Hai, phung kaham, jotono no lamsokha, tei khe kwtal video o rok nai tongo. Ani mung kha Salim, norok nai tongo vlog with Salim TV, tabuk agulini nokhorwi tongkha, nogo thana bagwi. Tini to Poila Boisak, tabuk gari rok mano maya saima ya, yar bo thanai logi o, ek logi kheno, nailai kheno riksa da man. Riksa bai, riksa ya, auto to ma nangnai Bortola jor thanani. Bortola thangkhe se chakra ang bising bo thai. Himdi. Gari kisa komno tini Poila Boisak bagwi ani ukulok no naijak mano gari rok kwrwi komno kisa. Abo yang thangwi tongo gari, o maliya gari aro yang bwskango himwi thangwi tongo. Yang gari mano ma tongo Bortola gari. Taphano gari maya kho. Finally, auto mankha tabuk, thangwi tongo auto bai khe Bortola o. Gari jotono motamoti tolio, toliya hwnmaya. Tini tolio, tabuk thangwi tongo ang Bortola o. Bortola thangwi ya to call ma khainai ta phaikha phaiya hwnna phano. Borjoni phaikhe phainai samani phaikhe nang phai. Tabuk man phaikha oro Bishalgarh thangmani gari, Bishalgarh thani direct mangla, laga tini, ano oro gari man phaikha. Magic o, Magic bai thangnai. Tabuk ya se bujar kok baino, phaikha se bon bagwi se phaikha na phaikha se. Finally, sok paikha tabuk gari khali tiko yang ukologo obo tabuk bwswk jani pungnani late no. Tabuk achuklai tonglai borok pungya khe thangla o gari to. Magic hwnkhe to pungya khe thaya tabuk yang borok rok phai tongo obo wngkha Bortola, yang Bortola bazar, yang khe over bridge, flyover, yang naisidi. Gari start khai tabuk thangwi tonglaio. Oro Bortola ni. Bishalgarh o sok paikhe no kisa khe late rok prai no. O borok tongnani tinjon auto kaisa tinjon tongma khe late khe tini yang gura gari thangmani o jaga o. Naising tonglai kwdwk tini jaga o. Ayang aboni phaimani bagwi no gari tongwi tong photaphot. Oro phaikhe no late rok. Chaijon phaimani duita duita auto jani jani kaisa auto duijon khe siduk paikha hwnkhe ba. Late rok tongo tabuk tei khoroksa nangnai. Khoroksa phaikhe se auto thangnai tinjon khe sarugo jagani theke to lama to bono wngkha o. Sogwi thaka, ang nogo sogwi le. Ha, naising tong narok. Chayawi nai tongdi. Sok pailaikha jaga o eko. Eko bo Jayanta wngkha, tabuk Golaghati sok paikha. Tabuk Golaghati sok paikha, nogo sok paikha, jotono. Tamoni sanai, Bengali New Year ni jotono hamari yapharo. Malai phinai norok bai tike kwtal video, tini ni video aswk jora tini jara kheno. Norok jotoni kwtal hwnkhe subscribe khaina ta pokdi. Tai like rok khai rwdi, bye bye. Ice cream factory malik. Jotono. Ta horan lagdo na, eta diye cholbo. Ice cream factory malik. Acha, oi, tarara diyai. Tai sam thajinai thaka, bye bye. Malai phinai.